Ngisiza yona. Namhla siyekhaya eNazaretha kubaba, izandla ziphakeme sijabula sonke thina, ingoma sicula ngenjabulo enkulu, uthando lukaJesu hlala phakathi kwethu. Namhla siyekhaya eNazaretha kubaba, izandla ziphakeme sijabula sonke thina, ingoma sicula ngenjabulo enkulu, uthando lukaJesu hlala phakathi kwethu. Yekani ukukhala sekuyisikhathi sokuhleka, uJehova usiphakamisile sibonge ngengoma. Yekani ukukhala sekuyisikhathi sokuhleka, uJehova usiphakamisile sibonge ngengoma. Sikhamba ndawonye sifika ngesonto, mimo ithokoza sihlabelela sonke, kuba sihlangana uthando lukhona, izinyawo zethu ziyaqina sihlonipha yena, uthando lukaJesu hlala phakathi kwethu. Namhla siyekhaya eNazaretha kubaba, izandla ziphakeme sijabula sonke thina, ingoma sicula ngenjabulo enkulu. Yekani ukukhala sekuyisikhathi sokuhleka, uJehova usiphakamisile sibonge ngengoma. Yekani ukukhala sekuyisikhathi sokuhleka, uJehova usiphakamisile sibonge ngengoma.